New York City. New York ko. Statue of Liberty. Choi na kicho a. Chet chan na pha te. Tua hi New York a pat sa a, Tulsa ka jot han ding ahin. Pal mang dam dam hi mang tua sung hi lum that ahin. Tua hi domestic flight a pat na neo a hung neo ding ta chu. Eiho India flight ho sanga neo jo ji chu domestic ho hi. Tua hi ka neo neo kan kap kit ding na. Na seat number ijat ham? 22. Anung lang pina ka tou hin. Touna a ong, chilang kho ong hin. Chilang kho ong hin. Ka nung han a ong hin. Nung pen pen hin ta. Nung hi kichai na ta hin. Business class a tou sa kon na keini mi ni sa. Sa tou nom ta ta midang. In the event of an evacuation, leave all carry-on items behind. Lower level lights will guide you to the nearest exit, which may be behind you. Ani dang ha kichom na kiphat de chapa ha. Keep your seatbelt fastened when the seatbelt sign is on and anytime you are seated. To fasten your seatbelt, insert the metal fitting into the buckle until it clicks. Adjust the strap low and tight across your arm. To release, lift the buckle. For everyone's safety, Federal Aviation Regulations require compliance with all lighted signs, posted placards, and crew member instructions, including the use of seatbelts. If oxygen is needed, a mask will drop from the compartment above your seat. Please ensure your seatbelt is fastened. Hero pa toh hero nu tunia dinga actor pa le actor nu. Your tray table is put away and all carry-on items stowed. Once airborne, we'll be back with more details about our flight. Ka nung han free. Free. Atai machi tai ana. Malhei tai fi tang lhei di chu na. Jing lo chu tai kang kang lhei hi ya. Tai kinga chu na. Ajong lhei palong na se ve te. Hung lhei chu hung jing lo de. Lhei loi ta. A ke ha lhei ju ka nga lo ji chu. Nop ka sa jin te na. Lhei ka tang la du. Pi tang lhei ji ho. Bet nom mong ji. Hung hat ta. Tai kingai a na ban du ta kang tra lhei tang lhei ta tai kingai a. Hung len tho le ta chu. Kipik to sial he. Hung hat ta chu. Ai jin an pi ata. Ai jin an pi ata he. Ai le bol ta. Bol ta. Sang mong mong tai. As well as the Advantage Aviator Red MasterCard, which offers many great travel benefits. Neo che ki. As a reminder, the seatbelt sign is on. Even when the sign is off, please keep your seatbelt fastened while seated. In the event of turbulence, the flight attendants may need to be seated. We apologize if this interrupts our service. Use caution when opening overhead bins. Items may have shifted. Please keep the aisle and galley area on board is not permitted. If there's anything we can do to make your flight more enjoyable, please don't hesitate to ask. Tulsa International Airport ka hung lhung tan. Timing ho kikhel le le, mi ka kou khel le le. Tunia nge pui han dinga, Umang, Ujamang ka kou han he a, 9:47 ka ti te lo na. Chu New York time dan chu, Tulsa ka lhun le 8:48 kit na. Bana India pana ka chena chu 17 a ka lhun ka ti le, 18 jo ka lhun han. Chilang, time ba na. Tuni 18 na? Aya. Open. Open. Nang chu cycling ma chu. Chi, Saipi ko ta ka tua ka kisel ka ni in pi he. Alright, apa na bela ya ha. American Airlines 434. Wait, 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 wait. Today is 17. Where is New York? Eh. Hinama, ka jo ka sei hama. 18 ham le. Tulsa a Wi-Fi ka connect doh jou hon poi, ipi ipi ngaisah u tam. Loading jong chi doh mong lou in ti ka connect doh jou lou pat a chu staff ho phone ka phone hon a. I pick hon di pa Umang ka phone hon hi in. Hinkho hi chi bou ve. New York a chu kithupi sah kei vang a. Tulsa ka lhun le net ka connect doh thei na ka bui kei hon. Mi chi gam ta kei ni hin. Ei pick hon ding Umang ka nga kai ti nga nga hon ta he. Wi-Fi la ki connect doh thei kit lou na. Ka nun chabi pi he ta na kikhel de he ta. Na samong e. Chema. Cha pat. Pat a kikhi. Kong pot an ta in, chi American Airlines. Hita hi American Delta ta hi a bi bi a kinga ji hi in. Chi hi, chilang vang hi, chilang airport vang hi congest hi in te na nom ta khan hi. First pin ho Delta hi a, chuta ong that ji. Tai Umang ka nga hon he, Umang in hung pick hon ding. Tai kong pot an ta cha na, ka le le ka lut nom hon a ka lut thei kit an cha chang ha. Airport sung hi. Yo, India kho kipot, jong pot na le kilut thei ji talou na. Tai ka le, ka lut, ka le, ka nom na ka lut thei kit an cha. Chang airport hi. Cho hi parking hi a, item khat na in langa na chi ding a le, na gari nan kitol a, na gari an chila na dalha, na dalha thei na. Na dalha a, na kile phat le na kitol kit thei. Choi parking hi a. Chu budget kiti ho hi le gari hire na na. Chu mei thei le ba, hi le ha. Umang hi ti ba chi. A le ba. Truck ngau dem kati a le gari dang khat an tol han. Gari khat pan tol dan han. Umang hung tan. Keini chun truck an tol le kei sa le. Umang in hung pui va, hung pui han na ka chen le tai. Lucky Captain in sei pi ni ta na. Bu kan pu le. A thip chet ne na. Koima jong ha sunga. Mi chi gam ta ma. Nang ka han pi han. Ka chi gam ta chu keini chu wifi ka connect doh lou jeh a chu kan call va han lou. Ki connect doh na ta ta. Lhing kim ten lang ka jot deu he kong kipat doh ta. Okay, okay. Okay. Keini chu nau mang. Tu jan chu ki le ka bon ho pu ma hi sin le, a pu pa ga dia. Ta chu. Jinga chu in address chu na het le, amaho toh kimu masang in PSO chu kou le le chu. I kha, Umang chu chu ban na het le, chu chu ban na sei ngut le. Good morning. Tuni, tua hi jingkah. Ahin jing sun lang hi ta nei vangin nisa suh pa adap vang adap me chilang. Tua hi ka umna han ding in, ka gavet han ding hin. Mei si ka suh tuan tai kong masang han na chu. Ahivang a electric ho, mei si account ho han ngai a chu ka han chai a. Tua hi office khat ve ka pha han ding hin. Ka gari chu ka lungset ta ve. Hello, hello, my car. Yeah. Oh. US ka lhun le adap dan dan chu jania chu hi bona kidon a, don thei ding ama tunia ni ha jo ke. Ice kisu jo ke. Bona ice kisu jo ke. Ta bet ni. Bona ice kisu jo ke. Chan ge dap me. Dap dan dan kit in. Adap ma vang, adap ma mong e. Kin dap kasah na hi, tot na hi talou, dap kasah ji lou hin kei hin. Tuin US vang hin dap ma mong, dap kasah ji ma mong. Dap dan nang ho bel jong gari khu jing ve ta. Dap ji ai tai khu jing ji na. Nal de a. Nal hi sam na. Dap mong mong tai gari khu ji je. Dap ji wala na. Ta dan khat he. Adap ti Pathen. Aha, aha. Am sa ve ta. Ta dan kit ta chu.